ជំរាបសួរបងប្អូនតើសុខសប្បាយជាទេនៅថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមបង្ហាញជូនបងប្អូនអំពីរបៀបធ្វើពងមាន់អាំងចាចង់ដឹងថាតើពងមាន់អាំងរបស់នេះខ្ញុំធ្វើបែបណាខ្លះហើយនឹងមានតិចណិចយ៉ាងណាខ្លះដូច្នេះមុននឹងឈានចូលដល់វិធីធ្វើនៅមើលគ្រឿងផ្សំចំពោះបងប្អូនថ្មីៗដែលមិនធ្លាប់បានចុច Subscribe ស្ករសមួយស្លាបព្រាបាយកន្លះអំបិលមួយភាគ3នៃស្លាបព្រាកាហ្វេហើយនឹងស្លឹកខ្ទឹមស្លឹកខ្ទឹមនេះបងប្អូនអាចដាក់ទៅតាមបរិមាណដែលបងប្អូនចូលចិត្តជាដំបូងគឺនេះខ្ញុំចាប់ដើមរៀបចំចោះពងមាន់ចាដោយនេះខ្ញុំប្រើចុងកន្ត្រៃបងប្អូនអាចប្រើចុងកាំបិតឬក៏ចុងអ្វីដែលស្រួចស្រួចងាយស្រួលនៅក្នុងការចោះសំបកពងមាន់ក៏បានដែរ នៅក្នុងការចោះពងមាន់នេះសូមបងប្អូនចោះដោយប្រើដៃធំៗចាសសូមកុំប្រើដៃធ្ងន់បើសិនជាដៃធ្ងន់ពងមាន់របស់យើងអាចនឹងបែកសំបកហើយមិនអាចយកទៅប្រើការដើម្បីច្រកពងមាន់ចំហុយបន្តទៀតបាននោះទេពេលដែលចោះបានប្រហោងតូចប្រហែលជាប៉ុនមេដៃនេះខ្ញុំយកកូនឈើមួយឬក៏បងប្អូនអាចប្រើជាចង្កឹះក៏បានដែរដើម្បីកូកូពងមាន់នោះឲ្យបែកហើយចាំចាក់ពងមាន់ចេញ នេះខ្ញុំប្រើកន្ត្រងដាក់ត្រងឲ្យហើយនៅពេលដែលចោះពងមាន់រួចគឺកោត្រងកំទេចកំទីសម្បកពងមាន់នៅពេលដែលយើងចោះនោះតែងតែមានកំទេចកំទីសម្បកពងមាន់នោះធ្លាក់ចូលជាមួយនឹងពងមាន់ដូច្នេះយើងត្រូវតែត្រងចម្រោះឲ្យស្អាតដើម្បីកុំឲ្យមានសម្បកពងមាន់ជាប់នៅក្នុងពងចំហុយរបស់យើង ពងមាន់ដែលបានត្រងរួចហើយយើងទុកមួយអន្លើសិនជំហានបន្ទាប់គឺនេះខ្ញុំចាប់ដើមលាងសម្បកពងមាន់ទាំងផ្នែកខាងក្រៅនិងផ្នែកខាងក្នុងចាដោយលាងជម្រះឲ្យស្អាតរំអិលដែលជាប់នឹងសម្បកពងមាន់នោះដើម្បីយើងយកសម្បកនោះទៅចាក់ពងមាន់ដែលយើងបានលាងគ្រឿងហើយចំហុយសម្បកពងមាន់នៅពេលដែលលាងរួចហើយគឺយើងត្រូវតែដាក់ផ្កាប់ដើម្បីឲ្យវាស្រស់ទឹកអស់ ឬក៏បងប្អូនអាចយកឈើឬក៏ចង្កឹះដោយយកសម្បកពងមាន់នឹងទៅដោតពីលើចង្កឹះនឹងក៏បានដែរនោះគឺជាវិធីនៃការសម្រោះឲ្យទឹកធ្លាក់អស់នៅពេលដែលយើងលាងសម្បកពងមាន់នឹងរួចដែលដាក់ពងមាន់ឲ្យសម្រោះស្រស់អស់ទឹកនៅពេលនេះយើងងាកមកធ្វើពងមាន់ដែលយើងបានបំបែករួចម្ដងដោយលាយគ្រឿងផ្សំទាំងអស់នឹងចាក់ចូលនៅក្នុងពងមាន់ដែលយើងបានបំបែករួចហើយ ແລະគ្រឿងផ្សំទាំងអស់នោះមានដូចជាអំបិលស្ករទឹកត្រីទឹកប្រេងខ្យងហើយនឹងទឹកស៊ីអ៊ីវទាំងអស់នោះយើងចាក់ចូលកូរច្របល់ជាមួយនឹងពងមាន់របស់យើងនៅក្នុងការធ្វើពងមាន់ចំហុយរបស់នេះខ្ញុំនឹងគឺនេះខ្ញុំមិនបានប្រើម្សៅស៊ុបទេដោយសារនៅក្នុងទឹកប្រេងខ្យងទឹកស៊ីអ៊ីវឬក៏ទឹកត្រីនេះសុទ្ធតែមានសារធាតុម្សៅស៊ុបឬក៏ប៊ីចេងរួចហើយដូច្នេះនេះខ្ញុំមិនដាក់នោះទេ ប៉ុន្តែបើសិនជាបងប្អូនចង់បន្ថែមទៀតក៏ទៅតាមចំណង់ចំណូលចិត្តរបស់បងប្អូនគ្រឿងផ្សំទាំងអស់យើងត្រូវតែកូរធ្វើយ៉ាងណាជាពិសេសគឺស្ករនិងអំបិលដើម្បីឲ្យរលាយឲ្យសព្វអស់មុននឹងយើងចាក់ពងមាន់នឹងរៀបចំដាក់ចំហុយនេះខ្ញុំប្រើកូនកែវដោយមានចំពួយមាត់ស្រួចបែបនេះដើម្បីងាយស្រួលនៅក្នុងការ ចាក់ពងមាន់ចូលទៅក្នុងសំបកពងមាន់ដាក់ចំហុយចំណែកឯទ្រនាប់ដើម្បីចំហុយដាក់ពងមាន់ចំហុយនេះគឺនេះខ្ញុំប្រើពែងអាកោបើសិនជាបងប្អូនអត់មានពែងអាកោដើម្បីដាក់ត្រូវពងមាន់ចំហុយទេ
bông bông ai pra con chan tối tối các bạn đây chà bé đã chạm bông mòn cho tôi không xong bộ bông mòn thì mùi mùi mà đó cứ nên nhông pra slap bia đâm bay cô bông mòn được không cao nữa ở shop bạn chạm cho tôi không xong bộ bông mòn ca thôi bạn biết cứ đâm bay ở cơm xong đang ăn nướng bạn cho tôi cục bông mòn thì mùi thì mùi bà sân chị dân mình cô đôi chân nó té bông mòn trong cao đại dân chạm karaoke nó cứ sọt tay mà địch sọt tay mà đòn nếu chăm cho mình chạy chuồn bom pol mình tết chạy tông tình năng sọt tấm bác sĩ chị bom pol mình cho chết té xong bom pol mình bệnh nặng của bạn đây chà nơi không ca thưa bom mà chậm hơi rồi bạn nếu nít nếu chăm bạn thay sọt tấm đôi xa nếu chăm cho chết hai mươi giang tiết nơi pe đài bom mòn chậm hơi cho anh tới nhanh tới cứ miên rồi chia chui sang mình tên không ca chạy bông mòn cho được non sầm bọ bông mòn nước sông bông bông cùng chạm ở bên kia tại mặt đó cha dân tục ở bên sau chân lo pro hai mùi sang tìm mát vì bông mòn hay nâng sầm bọ bông mòn nâng cái pe để ban chạm bông mòn cho tới cột sầm bọ bông mòn rồi hái cứ nâng sau tập bông mòn mùi chấm nón tôi để cho nó dân ai rồi còn chán nằm bay đã chấm hồi chỉ mùi nâng bông mòn được bao giờ cha đo chấm nồi sầm khăn này khăn ca chấm hơi bông mòn hái đại bông bồn trời tài dùng cho tụt đại ở miền tây nơi tròn chấm nồi nì cái pe đại ban đam tập phu rủi hái cái dân lực bông mòn được bao giờ đại cho chấm hơi nơi khăn ca chấm hơi nít sầm bông bồn cùng chấm hơi đào bật cùng rộp ở chợ ở xó nít nhom pra chẳng cả pi son kháng đam bay co cùng rộp nắng mình ao chợ cha chấm nay ai phớ cứ trời tài pra cầm lang phớ đại soi bấm phật chấm nay ai rồi dẹp pel này ca chấm hơi bông món cứ rồi dẹp pel sai sập nhiệt tì sa rộp chưa rúm nó pel chấm hơi cứ dơ mình trời chấm hơi bông món đòi bật cùng rộp cho nàng ở chật nụ tì chấm nay ai phớn cứ dơ trời tài pra phớn cầm lăng sói rồi dẹp pel này ca chấm hơi cứ rồi dẹp pel sai sập nhiệt tì cha anh em nhom mà chạy chun bông bông ní cứ chia bông món đại bà ra cháy đòi pra cầm lăng phớn kháng hơi nâng cro cùng rộp cho nàng chật cha cứ bảy cái tịch bệnh này ta mà đòn cha ca thua bông mòn nơi bên ấy cứ bàn rụi rò hơi bông bón ai tổ tu tiên nơi bên đài bông mòn chầm hơi rụi nướng cọ bán rưỡi gò bà dân chị bông bón chọn ơi bông mòn nướng can tài miền khăn chui chén bông bón ai vô tự ăn bàn thèm tiết cọ bàn đài nếu khi em cho mà chạy chung bông bón tha chầm phu ca vô bông mòn tự ăn nướng xôm bông bón ăn bông mòn đòi pra cầm lăng thường sau sau xong cầm ăn bông món đòi pra cầm lăng phương lăng ở xò chấm bố ca tàu tu tiên bông món ăn rư gò bông món chấm hồi ní dân ai tàu tu tiên chỉ mùi nâng ẩm bơm rì cổ chấm má rư gò bông bông đà cho chật rô chiệt hớ ai bằng thêm nư mà tê chuộng bằng thêm kì lơ nâng áo can tài miên rô chiệt ngành xong ông còn bông bông chấm bố ca tạm đàn tên sản là video rồi bỏ nếch nhóm ông bì rồi biết phơ bông mòn ăn rồi có bông mòn chấm hối tăng bị đam rồi hộ đỏ chậm chấm bố bông bông thamay thamay đài mình lọc bàn chạy subscribe đo channel rồi bỏ nếch nhóm xong còn phải chú chạy like, share, subscribe nâng chạy xin nhà rồi còn đấng nắm bấy thật tuốt bàn nơi video thamay thamay bì channel rồi bỏ nếch nhóm nợ bè nế nếch nhóm xong ông còn xong chùm rịp lý chụp nên nơi video thamay thamay cao cao chìa bằng to tập tiền.